Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad iti nagan a bari, nga iti agdama, kat adda ijay Canada. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti Villena family iti Ilagan Isabela, ni Gian, Jillian, anak ko, Mrs. ko ani Marife, Sugar, Family Arok, Jepoy, Jackie, ken Mita, Feli, Akan Family, ni Dave and Jacqueline, ken Pabayra Family, dita Santo Domingo, Urdaneta, Pangasinan, from Benji and Chris, iti Damam. Abo family, Timasok Bayumbong, Nueva Vizcaya, ken Mama Rose and Papang Intong Abo from Erens, ti Hong Kong. Shout out ken ni Chari Garcia, ni Insan Kleng Quaresma, Mariel Ubaldo, Jen Aleste, Joy Olivo, Miles Away, Marlene Ogalino, Helen Requiso, Auntie Elma ken Uncle Julian Domingo, Insan Adriano Balanoy iti Italy, kantay Kapitan Miti Awol ni Kapitan Freddy Unciano iti Kingdom of Saudi Arabia from Jazz Molina. Shout out kani Casey Banasan, Bing Dumawat, Lily ken Angel from Sheila Sub 50, ti Abian Thailand family
ken ni Apo Mayor dita Guerrero Dingras from Kabayan Maganda. Papa, Mama dita Blue Water Baggao Cagayan Valley ken Team Onciano Fried Chicken. Espe Candela Cruz family ken amin at taga Blue Water Baggao Cagayan from Romel Espe, Team Manila. Shout out pa kani Valentina Madris Naveros dita Malaysia, kakabagyak dita Bangar La Union, nang runa dita Cagao kan Baraka. Family Amon kan Madrid from Virginia, Madrid. Kadagiti nagbali nagagayam ko dita Ittiague nang runa ti grupo mi nga X-Men from Dexter Dulay, ni Marlon Michelle Molina, Densyo kan amin adumdumngeg dita Kaparinasan Gimod from Marife ti Saudi Arabia. Shout out pa kani Aida Garcia dita London, United Kingdom from Bayumbong, Nueva Vizcaya. Happy birthday kani Mary Ann into no December 7 from Tita Inday Buridek. Ti family Robles, Crisologo, kan Alop family dita Dingras from Aldrin Chris Robles. Shout out pa kani Lydia Sabado dita Tabueng Aritao, Nueva Vizcaya from Villa Veli Sabado, Ilocana. Ti Confieso family iti Santiago Isabela kan Bungabon, Nueva Vizcaya. Friends ko dito'y Hong Kong kan Singapore, kan dagiti anak ko ada Jorel, kan Zyrel Ann Ramos from Rose Ann Confieso. Belated happy birthday kan ni Zineche Bores edi December 4 from Papa Ramelo Bores. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Bari. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Bari, iti agdamak at addaak dito'y Canada. Adamot padas kumanang akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg iti programa yo. Iti kang itingitan ti kinaingat dagiti agturay kapo iti pandemya, isumot ti panakaduktal ko iti daytoy a YouTube channel. Aklunok akayarigan na nga daak di tabukod tayo apagilian, tunggal dumdumngegak iti programa yo, nang runa kadagiti drama nga Iloko. Daytoy pakasaritaak, kat patsak amang tad iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Iso asapay la kumamanang, tamapat gantikid daw ko, ama idrama met, daytoy pakasaritaak. Anya ka kadibari, day talatan agsangsangit ar aramidam. Auntie! Isardeng mo man day ta panagsangit mo kunakmat. Awanan, talaga pinanawan na kanti irresponsable nga inam. Di na kan subyan pay. Aklo namon abinaybayan na kanti kabsat ko. Agyamon kakit di tadaak pay ditoy. Iso nga agtungpal kay ti amin akayat ko tapno nasayaat ka. Diyak kayat tinasukir. Tandaanam day ta, Bari. Kasarita kay tinasayaat, Bari. Auntie Sally? Kayat mo ti agadal? Ha? Kayat mo nga ituloy ti panagadal mo? Saludsudan ka pa'y maminsan. No di ka sumungbat, kaipapanan na adi mo kayat ti agadal. Kayat mo nga ituloy ti panagadal mo? Kayat ko, auntie. Nasayaat. Pagadalan ka, tapno di kanto agbanag ang nakakaasi no dumakkel ka. Ngem, masapul nga agtungpal ka kadagiti kondisyon ko. Nawatam? Uwan, auntie. Iti ka nito asukiran nak. Nasaysaya at no saan kan nga agadal. Kat makaamu kamutan iti biyag mo. Nawatam? Kayat mo ti agmay-maysa. Ha?
Pasensya ka no, inasitgan ka ha. Ngam, madlaw ko ngamin akanayon nga agmay ka. Awan? Amom, panagkitakken ka kat nasingpot ka. Iso amas daawak, no apay akanayon kang agmay maysa. Wen gayam, siyak ni Milet. Ha? Milet tinagan ko, kunak. Sika, anya tinagan mo? Bari? Bari. Manipod ita? Mabalin ka din nga gayamtan? Ha? Kaya't nagngagbali na gayam? Apay kiti na saan? Kayat ko O anya, mabalin ka di nga aggayamtan? Sige, Milet. Manipod ita. Aggayam tan. Kumusta ti panagadal mo? Nasayaat mo't, auntie. Nangato dagiti grades ko. Nasayaat. Laglagi pam timbagak. Diyak kayat nga darum so aparikot iti panagadal mo. Iti kanito ang mapasamak dayta. Nasaysayaat no agsardeng kalaangan nga agadal. Auntie, ikagumaktag bali na natulnog yung natudyo. Tapno pagkadalandak. Kaya't ko ti makaturpos. Nasayaat no kasta. Tapno saan mo't amasayang ti busbus-busak iti panagadal mo. Auntie Sally? Laglagi pam asyak laangan tinatdaanam namang bari. Tajay irresponsable nga inam. Jakon ammo no sa dino ti ayan na. Saanan ang nagpariknapay kanyak sipud pinanawan na ka. Ay, Isa agundawayam ti kadda ti mangtulong kan ka. Tapno di kan to agbanag ang nakakaasi. Kan kang ronaan ti amin. Agtungpal ka kadagiti bilin ko kan ka. Nauyong ni Auntie Sally no saan amatungpal ti kayat na, manang Emmy. Ngam nasaya at met no natulnog ti kasarsarita na. Iti naganos nga edad ko, ingka gumaak nga inaramid ti amin, tapno maipamaysak ti atensyon ko, iti adda akasasaad ko. Katlinipat ko ti panangabando na kanyak ti inak, nga adingan ni Auntie Sally. Balasang ni Auntie Sally, tasigon iti malagip ko ana sao kanyak iditi inak, saanen anak ayan ayat idilino ko ti kaayan ayat na. Ada bukod na negosyo ni Auntie Sally, iso ana suportaran na ti panagbiag mi, ken ti panagadal ko. Nagbalin met nga inspirasyon ko ni Milet, iso ana ragsak ken nasa etak nga agadal. Agingga nga agpada kamin ken ni Milet nga adda iti maudi atukad ti kolehyo. Awanan ti mako na ma. Amon dagiti dadakkel ko akayan ayat ka. Nasayat pa iti trato dakan ka. banaga pa karagsakak mo't unay, Milet. Agyaman akin ka, ha? Hala, kanayon kalatan nga agyaman kanyak, bari. Milet, sikat tinagbalin alawag itinasip nga talubong ko. Sikat tinang tadnam namay tagbalbalinan idi nga awanan kwenta pa nagbiag ko. Bari, Malagip ko ti damo anak ko nam kanyak idi elementary yata. nga anya. Dinamag mo, no apaya kay kayat ko tagmay maysa, saan ka di? Malagip mo pa'y lagayam, ha? Italaan ngay bagakan katipod na makagapo, no apaya kay kayat ko tagmay maysa. Kayat mo asawan?
Malaksid iti imbagam idi may papan iti inam. Adapay pudpud no ang makagapo. No apay akanayon analiday kan agmay may saka idi. Adda, takinapod no na. Kaya't ko idinti matay. Anya? Ni, apay mat. Apay akasta ti mapampanunot mo. Idinto ta nagubing ka payla idi. Gapoy ti sakit tinakam ko iti panang panaw kanyak ti inak. Ngam kilat adimtang kay ti biyag ko. Katsipo didi, naikanak iti inspirasyon. Bari, Iso analaos ti panagyaman ko iti Diyos, tapi nasangbay na kay ti biyag ko. Gapukon ka, naikanak iti baranam nama. Nasukatan iti ragsak ti ladingit nga imukuukon iti barukong ko. Sikat ti makagapo, Milet. ang mga nudyakon masuportaran ti panagadal mo, Bari. Ha? Auntie Sally? Saanan akas idi anapig sa tinigosyok. Kat gaputa saan asinsinan ti mabusbus iti panagadal mo. Diyakon kabailan na suportaran. Auntie Sally, agpakpakasyak. Working student hak. Tulungan kayo para iti panagadal ko. Saan tak ko mapagsardengan? Diyak imbaga nga agsardeng ka. Ti ibagbagak laeng. Diyakon kabailan a suportaran ti panagadal mo. Graduating ako, Auntie. Amok. Isungarod a kasarsarita kay tinalapat. Ha? Tangay na kunam nga ag-working student ka. Sige nga rod. Umanugotak. Ngamdag iti trabahom dito'y balay. Ang mga numabaybayam. Saan, Auntie? Jack baybayan. Basta palubusan na kag-working student. Tapno may tuloy ko lang tatagadal. Sige, adakan ka dayta. Di kagdanag iti makan, tasyak ti makam mo. Basta tila ang busbusem, ti diyakon kabailan a suportaran. Milet, sapay ko mata di ka kumaya kay kanyak ha. Apay ko maakumaya kayak ngay. Uwan ta sigurado ang maksayanan ti panahon ko kun ka. Gapoy di pa nag-working student ko. Bari, anya ka kadi. Maawatak. Awan anyaman na kanyak dayta. Agyaman ak Milet. Anong sa ko na maksayan ti panahon ko kun ka. Gapoy di pa nag-working student ko. Ngam ti mamimpinsanan adyak makaadal. Awan anyaman na kanyak kunak meten. Maawatan ka, Bari. Iso nga aramidem no anya ti rumbang nga aramidem. Tasyak, at dakla ang ditoy. Kanayon ang nakasuportakan ka. Milet, No bilang taada masapon mo, di kagbain amang ibaga kanyak. Barang ada maitulong ko. anya? Ay, saanan? Nakababain mat. Saan arumbang agbain ka kanyak, Bari? Agayan ayat ta. Adun aba nagtinaglabasan ta. Kat adto'y talat ta. Going strong, saan ka di? Milet, Iso ak kasi tinakunakon, no adda maitulong ko, ibagamla ang kanyak. Di ka agbabain, Bari. Auntie Sally, agtorpusa kon. Kat itapay laan. Kaya't kung may baga kada kayo, nga isagot ko kada kayo ti baligik. Bari, kaanakan. Agyaman ak kada kayo, Auntie. Naawan kayo anang talipato kanyak. Sa anak ko maamakadal. Inaramid ko laeng ti amok arumbang. Auntie Sally, Aramidem mo ti amom arumbang, taparakan ka dayta. Awan ti sabali ang makatulong kan ka, no di si kamot laeng. uwan, Auntie. Amok dayta. Kat sapay lang kumatanda kayo iti kaaldawan ti panagturpos ko.
Kaya't ko ada kayo timangi marcha kanyak iti entablado. Ha? Sapay la kumanti. Pangasiyo. Sandak ko mapaayen. Kinapudno naman ng Emmy, nagdanagak idi imbaga ni Auntie Sally, adinan masuportaran ti panagadal ko. Naimbaglaangan ta nakapanunutak adagos iti pamuspusan, tapno sa anak nga agsardeng. Nakarkaron at imuradak, idi naamuak a suportado nakmet ni Milet, akaayan ayat ko. Idi nga rod kaaldawan ti panagturpos ko, sa anak anapa ay manang, tadimmaray ni Auntie Sally, kat kinuyog nak anagmarcha iti entablado. Nalaos ti ragsak ko idi, kat mamati ka man wenno saan apulos asimken iti isip ko ti maipapan iti inak. Apaman ang nakaturpusak, nakastrakak met adagos iti trabaho. Di tamutten anaamuak ti may sa abanag, maipapan kani Auntie Sally. Chronic kidney disease. Stage 5? Diyos ko, ada nadagsan na sakit ni Auntie Sally. Yung apay adi na yung bagbaga ti may papaniti na ito. Pare, kanak. Ha? Apay nga. Apay nakibiyangam da ita. Ha? Auntie Sally, kaano pa'y? Anya, kaano pa'y nga ibagbagam? Auntie, saan yun nga ilimad? Nabasa kung ti may papaniti sakit yo. Ha? Apay nga inlimad yo, Auntie. Apay adi yung bagbaga kanyak. Tanya pa'y lakum aga po. Awan matlaangan tinamnama. No yung bagayo ko ma, amang ano na ipamuspusan tayo, Auntie. At ang trabaho, ipahagas kayo. Di mat nabasa mo ti amin, Bari. Stage 5. Panagkunam ka di kat maagasan akpay. Auntie Sally. Saan akon amagasan? Iso ati kasayaatan nga aramidem. Lipatem laengen no anyaman tinaduktalam. Sayaatem ket diti agtrabaho para iti basakbayam. Day tatirumbang nga aramidem. Pulos yung pagarup tinaduktalak, Milet. Sana pulos. Bari, Siguro, iso ang naungat na Auntie Sally, gapo iti sakit na. Siguro, iso akil lahat ngayong baga na iti adina kung masuportaran iti panagadal ko, gapo iti sakit na. Oh, nagado ti saludsod iti panunot ko, Milet. Nagado. Bari, no anyaman ti rason ni Antim, no apay nga inlimod na kan kati amin, patsyak ang napatag. Iso ahusto ko man, di kan agladingit. Diyak la maliklikan, Milet. Diyak amunan niya taramidak. Di mat imbagam anaalam tinagan ti doktor ni Antim. Well, nga mapay. Anya nga tanong pa panta kasarita. Ha? Barang no dapay namnama.
Stage 5 bunti sakit na Auntie Sally. Padasan talaang. Agsaludsod ta iti mismo, doktor na. Padasan talaang, bari. Kinapudno na. Ama mo ka, bari. Doktor? Nasinged agayam ko ni Sally. Katamamok pa'y tikabsat na. Ti inam. Doktor, diyak kaya pagsaritaan ti may papan iti inak. Ti may papan iti sakit ni Auntie Sally ti kayat ko pagsaritaan ta. No kayat mo nga amuan no dapay namnama. Diyak kayat taglibak. Awanan tinamnama, bari. Anya, saan na kinayat ni Auntie Masali tinagpadialysis? Tas sigun kan kuana, sayang lang ti mapuspos. Ha? Kasayatan siguro no kasarita manaimbag ni Auntie Masali. Mamati ak nga ado ti kayat na nga ibagakan ka, bari. Panagkonak. Da ito'y ti umno a panawan. Tapno ibagak dagiti bilin ko, bari. Auntie Sally? Naurnos kon ti amin na mapanawak no bilang. Aday ti kabinet ko dagiti dokumento. Anya ti kayat mo asawan, Auntie Sally? Amo, kaanakaan. Uray nagtalinaed a nasaya at titratom kanyak. Ada na italimang aguram. Gapo iti kinauyong. Kan kinagubsang ko. Nang runay di ubing kapay. Auntie? Kaya't ko nga ikidawan iti pamakawan. Dagidi anaramin ko ken kabari. Kat kayat ko. Sa pulam ti kapsat ko. Ti inam. Anya? Kakaiso na akabsat ko ti inam. Iti envelope nga aday ti kabinet ko. Makitam ti address apakasarakam iti inam. Kayat ko amapan kay Jay. Takasaritam nga agawid ko maditoy. Panghasim kaanakan. Tungpalan na kuma. Amangan, no daytoyan ti maudi nga iparamid ko kan ka. Isuad din ako mapaayan. Uwan, Auntie Sally. Aramilat ti bilin nyo. Agtong palak kada kayo. Dagos at tinungpal ko tibilin kanyak ni Auntie Sally, manang Emmy. Sinapol ko ti inak. Kat apaman a nagkita kami. Nairot ti panangarakop na kanyak nga agkidkid daw iti pamakawan. Ngamay salaang tirantak idi. Masapol a maikuyog ko ni nanang iti ayan ni Auntie Sally. Ngam anyan,
Taidisimmangpet kami. Awanan ti anges ni Auntie Sally. Naamwak mo't babaan iti inaramid na alas 12, asyak tinangipanaganan na iti amin asanikwana. Ngam addalat tamot imbati na para kaninanang. Ngam gaputa sa anak mo't anaagom, tasaan mo't akas jay ti panang padakkel kanyak day di Auntie Sally. Intalag ko iti inak ti impatawid kanyak ti ikit ko. Amok nga awanan ti sakit tinakam ko iti inak. Ngam siguro, sa anak pa'y nakasagana nga agbalin nasingad kan kuana. Iso nga ingkadang ko idi tinagabroad. Kat gaputa na pagasatan akmat dito'y Canada, naalak dito'y ni Milet. Iso nga agpada kami nga adda dito'y ita. Apaman asumaya ti sitwasyon dita Pilipinas, panggap min ti agawid, taagkalaysa kami, sakam tumatlaang agsubli ditoy. Iti panagawid mi kan ni Milet tapno agkalaysa, kayat kumatan maurnos ti amin kada kami kaninanang ko. Iso nga ikarkararag ko asapay lakuma, tatarabayan nak tinamarswa. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Bari. Pagayam a Bari, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Pudno ang makaipaay iti inspirasyon ti pakasaritaam. Kat mamatiak nga ado ti maragsakan iti nagbanagam. Kararag kumat ti panagbaligi ti plano yo iti kaayan-ayat mo. Nang runa ti planom amang urnusan iti amin, iti nagbaitan nyo iti inam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng Paris, kada